Bon, pour le moment, cet atelier-là regroupe environ une cinquantaine de personnes en général, mais il faudrait dire que les principaux participants de cet atelier, c'est les nouveaux leaders qui ont été identifiés. Ils sont au nombre de 24, issus de 24 organisations professionnelles qui ont été identifiés de façon démocratique à l'occasion d'ateliers nationaux de sensibilisation et de mobilisation où il y a eu des débats, les gens ont été informés. Nous avons regroupé les catégories d'acteurs qui, à leur tour, ont choisi les organisations dont sont issus les 24 nouveaux leaders. À ces 24 nouveaux leaders s'ajoutent aussi des correspondants nationaux. Vous savez que le projet s'appuie aussi au niveau de chaque pays sur les administrations des pêches, mais aussi sur ce qu'on appelle un correspondant national, qui est une personne choisie au niveau du pays, qui a le profil nécessaire pour nous accompagner dans le cadre du projet. Et à côté aussi de ces correspondants nationaux, il y a ce qu'on appelle des organisations professionnelles faîtières. Donc au total, nous sommes au nombre de 50, dont 24 leaders issus de professionnels de la pêche, pêcheurs, marins transformatrices, mais aussi 7 correspondants nationaux et l'administration. Et c'est l'aboutissement d'un processus quand même d'élaboration de modules de formation pour les acteurs de la pêche. Et comme je l'ai si bien rappelé dans mon discours introductif, donc le plan Sénégal émergent et la lettre de politique sectorielle prennent en compte les différentes orientations édictées par son Excellence, Monsieur le Président de la République, Monsieur Macky Sall. Et donc il convient pour les acteurs quand même d'initier ces genres d'actions de formation pour renforcer les capacités de leurs adhérents à mieux relever les défis du plan Sénégal émergent. La pêche, comme partout dans le monde, c'est un secteur en pleine mutation. Je crois que les autorités de ce pays ont pris les devants pour édicter des orientations. Et l'association pilotée par M. Meng est dans ce sens, de concert avec les autorités de ce pays, pour répondre à ces défis. Et je crois que d'ici peu, nous verrons les résultats. Donc d'une manière participative, le ministère et les acteurs pourront, dans ce sens, donc, atteindre ces objectifs édictés par M. le Président de la République.